Una vez haces el salto MotoGP, realmente tu vida cambia mucho. Cuando entrenas como los gimnastas olímpicos te pones muy fuerte. Si quieres hacer una pequeña diferencia tienes que estar muy concentrado, intentar estar muy bien físicamente y ahí es donde realmente se nota. Puedes ir un poco más rápido y ahí es donde realmente me noto que estoy un punto más que mis rivales. I'm Maverick Viñales and I can't stop.